Birthday mo kahapon, baby. Birthday. Birthday ng Gigi na yung kahapon. 4 months. 4 months ang baby kahapon. Ngayon ko lang naalala. Kahapon pala yun. Kahapon pala ang birthday. 4 months. Hala, happy birthday. 4 months na pala ang baby na yan. Upay. 4 months pa saway. Baho. Panaligo. Bukas ligo na ito, ha? Ligo na baby bukas, ha? Kasi mabaho na. Hindi na amoy baby, amoy lagas na. Lagas na. Happy birthday. Birthday mo pala kahapon. Baho. Baho man. Kababaho. Kababaho. Joke lang. Hindi naman mabaho. Bango naman. Ligo ikaw bukas, ha? Happy birthday! We're so big na, baby. Oh, big na, oh. Happy birthday!